nos amigonan presente, nos amigo bikersnan, prensa, un hopi danki ku bos ta presente di nochi kinanan pa asina nos por dediká na bosnan e parti ku ta bira loke nos nos ride pa binti 23. Shongo Legends e aña aki ta kumpli su di sinku aniversario i pa esei ta e motibu ku nos a disidí aki di hasi un tiki mas largu i un tiki mas grandi kual ta ilustrá e ora e sinku aniversario i kada dia ta sera dus sinku dia. Den e kaso aki mi ta bai mi kier a gradisí nos main sponsornan ku ta Double Down Bar i tambe Balashi ku a hasi esaki posibel pa nos. I den kaso kinan mi ta bai pasa e palabra pa nos PR Josie Koolman pa por hiba ful e resto di e press conference. Bon tardi. Manera ya Marty bisa caba, masha danki pa boso presencia awe. Mi nomber ta Josie Coleman y mi ta e PR di Choco Legends. Nos dianan di Choco Legends ta bay ta dianan cu hopi actividad y ta pensai mi ta pasa riba nan cu tur informacionnan lo worde duna aki nan y tambe boso lo haya nan riba nos social medianan. Nos ta cuminsa djanuso 26 di april cu inschrijving akinan mes na Double Down di shete ora y mei pa dies ora y mei anochi. E prijs di inschrijving ta 85 florin, di cual ta bay ta tin bo t-shirt, bo Ticketsnan di kumida pa tur e dianan di aktividat ta bai tin dos ticket pa awa i refresko i tambe dos ticket pa bebidanan sterki. Ta bai tin pen den e tas i e goodiesnan ku nos ta kustumá di haya. Mi tin ku bisa tambe ku nos kier a duna un danki na nos sensei di grupo, Ivan Darío, ku ta esun ku a diseñá nos t-shirt pa E Chocofest aki. Aplauso p'e. Ku djaweps nos dia 27 ku ta nos King's Day Ride ta nos dia nos lo topa na APD School pa un ora na dia i despues nos lo sali pa tur nos ride. Nos ta bai tin dos stop pa weganan popular i refreshment. Nos ta sigui ku djabièrnè 28 di aprel nos ta bai tin Take Me Back to Cascabel Night. Esei boso ta wak na Bani Mi Chabito ku na fi ora mi kaba di pasa e dianan e lo bai konsentrá mas i splika boso Kiko tur ta verwagt nos e anochi aki di Take Me Back to Cascabel Night? Djasabra dia 29 nos ta bai tin un Dirty Bingo Fun Night. Esaki ta enkargo di Darren i Thais Entertainment cual tambe lo bin elabora ariba nan entretenimiento pa e dia aki di dia 29 di april. Pa dia 30 nos ta bai tin un Fun Day All Day Bash. Esaki ta nos Shoko Shootout. E dia aki ta kuminsá kuater i mei mainta, saliendo for di apa Ports Authority. Pa sinkor nos lo ta rumbo pa San Nicolas na Cerro Colorado. Einan nos ta bai wak e solo subi. Nos Sunrise Ride. Djinan na Cerro Colorado mes nos lo tin un bebemento di koffie y un comemento di kos dushi pa nos caba enanan ora cu e solo ta full ariba y nos bin den e aire fresconan di Aruba core rond y nos ta bin nos breakfast akinan na Double Dog. Despues di nos breakfast e no a caba, te ora nos ta bay cuminsa. Nos ta bay tin nos ride cu dos stop, tambe nos lunch y nos refreshmentnan. Djaluna un di mei ta bay bira nos thank you ride. Esaki ta e dia cu nos ta gradici cada un participante, cada un grupo di bikers. ku a kontribuí i ta kore ku nos pa tur e añanan aki. Nos lo topa kinan na Belastingkantoor na Kamakuri pa tres or dja tardi i nos lo sali kuato. Na esaki ta e Thank You Ride ku lo bira e final di nos nos ride ku nos lo serele tambe ku entregamento di apresio na kada un di nos bikersnan i nos bikers club. Prome ku mi pasa palabra pa e siguientenan mi kier a pasa un rato lie ariba nos lista ku kurason nos mester gradisí ku ta hasi e ride aki posibel pasobra sin nan nada no ta posibel. Dus boso sa ku nan ta largo dus un tiki pasenshi pa mi por pasa i gradisí tur e persona i tur e instansia i kompanianan ku a hasi esaki posibel. Ku ta kere den nos fi day one i ta sigui kere. Manera Jean a menshoná kaba, Douwe Town ku Brouwerij Balashi ta nos main sponsor. Nos tin High Performance di Kofu, Klasco, Glitz Casino, Bohama Aruba NV, Andina Ice, Motor World Aruba, Smith and Dorlas, Action, AC Delco Aruba, Samsung Manolo, Wefco Supplies and Agency, STU Import and Export, Aruba Aruebal, Gianni's Nutrition Center, Digital Land, Productive Business Solutions, QZ Aruba, Icelander Grill Restaurant, Clickprint Aruba NV, Intercom NV, Marina Pirata, D-Shop, Caribbean Aquatics, Moises de Marchena and Sons, Casa Jaime Trading. Mi kier gradisí tambe Melvin Garcia pa tur nos listernan ku e ta hasiendo ku for di su kurason i tambe señor Dwight Jimenez ku semper semper ta kooperá i kolaborá ku nos grupo. Dwight hopi thanks di kurason di nos parti. Mi ta bai pasa palabra awor aki pa Chebito ku lo bai ilustrá ariba e dia di Cascabel. Well, bon tardi, bon tardi, miembro di prensa, tur presente, tur e bikersnan. E nos ta contento cu nos a worde acerca pa Jean pa dun medenan di cinco aniversario. Anto pa tur esun cu conoce Cascabel su ride ta un ride hopi hopi zuiver. Nos ta pone hopi ambiente, nos ta hunga hopi wega cu e bikersnan, anto E nos ta contento cu el a invita nos. E djabièrnè nos ta bai tin e encargo di ride. Nos ta bai spera bosan tur bini pa pasa un anochi gezellig cu nos. Nos ta bin cu e wega popularnan cu a pone hopi hende hari pasa pret. Anto esei ke men e djabièrnè y tambe tur e dianan ke men boso acerca bin dia di inscribing ban core rond di Aruba e ta cinco dia e tur e bikersnan di Aruba ta welcome ban core manera tur e bikersnan uni mane semper e ban join e Choco Legend pa nos pasa dushi den e ride masha masha danki. Nos a pasa palabra di biaha pa Darren ku ta bai ta enkargá ku e hur di bingo i e ta duna un tiki mas splikashon riba dje huntu ku Tyson. Na kuminsá. Na kuminsá, pasobra asina e bingo tambe ta kuminsá. No, mi ta kere di nos parti nos ta super horá, ami, tambe Tyson, Tyson Entertainment kompleto, pasobra ta full e team kompleto ta bai tei. Dia bintinuebe nos ta bai tin diferente wega, kaminda ku nos ta bai tin diferente premio, tantu gift certificatesnan, nos ta bai tin cash prizes, nos ta bai tin e. Bingo ke pa bingo, bin divertí ku nos. Entertainment sigur den Tyson ta di Abi? Ah no, klaro, e mester ta 18 plus si, men no bin ku nada yòn si, pasobra kos kos ta bai bira hòt. Nos ta wara bosan dia 29, danki sigur i mi ta spera ku bosan tur disfrutá di e fin di siman largu aki. Danki. Promé ku nos terminá, mi kier yama padilanti señor Benny Gomez. Por fabor. Benny, wèlkòm. Benny ta representante di Fundashon Kontra Kanser di Prostat. Nos aktividat i nos Chocofest a wòrdu dediká na nan. Mi ta e pasa palabra p'e pa e por Benny ta un biker tambe pa e por komuniká i kòmbersá ku bosonan diki. Benny, palabra ta di bo. Buenochi tur hende. Nos ta contento di nos situacion casi cu ta constat loke Legend ta corda pa nos. Ma yega di purba di enfrenta den pasado pa purba di haci un Invento ku tur e bikernan pa organisá algu pa nos bin duna presentashon. Nos ta un grupo di hopi serio, personanan ku a mak mee e kanser i ku a sobreviví e kanser. Djakinan mi ta pidi pa ya ku Shoko Legend a kòrda na nos ku pa un dia nan organisá algu, sea un anochi, invitá nos, nos ta bin duna un presentashon di sinku o seis persona. Nos ta pidi di abo delantá kaba si tuma lugá bin ku boso nan serimonia. Boso lo tende kiko tin promé ku e kanser, kiko tin despues di e kanser, kon pa evitá pa no haña kanser i kiko bo ta bai sobreviví ora bo bo ta den e situashon aki. Tin nos miembronan ku ora duna presentashon nan lo yora, nan ta duna presentashon nan ta yora. Mi mes tambe ta mag mei esei. E ta hopi interesante pa e hombernan tende kiko por evita pa haña e kanser di prostat. E ta kuminsá di ora bo ta yòn di diesshete, diesocho aña kaba e efekto ta kuminsá e nan kaba si bo no kuida bo mes. Mi ta bisa un biaha mas, mi ta pidi un biaha mas si pa organisá, e ta dura por lo menos dos ora pa haga algo nos presentacion pa tur e bikernan cu nan señora y for de rest mi ta bisa danki, danki Soccer Legend, danki di tur hende pa scucha mi awe nochi y cu den futuro nos lo topa pa un miho presentacion. Danki un biaha mas. Manera Benny hopi danki. Manera bosonan por a ripará esei tambe ta un parti ku semper nos ta hasi. Pa e último sinku añanan semper nos ridenan tabata E rekordamentu di e fondo, inskrijving ku bo ta aportá na djele i tur lokual e tiki entradanan di sponsor ku nos ta haya i nos ta gradisido na nan, ta bai na un bon kousa. I e aña aki a toka turno na Bennynan i asina ki nan nos lo sigui kada biaha ku nos tin un ride i unda ku nos por aportá nos lo sigur hasiel. Manera bosnan sa tambe, nos a splika di tur nos salidanan i ki dianan, pero nos no a bisa kon nan ta kaba. Pues den e kaso aki, mi kier a pidi boso atenshon pa wak e screennan i nos ta bai ilustrá na boso e dianan i kon e rai ta bai kaba i esaki lo ta bai ta nos final promo ku lo sigui drai riba tur social media. Pa nos por haci e ride aki algo grandi. Danki. Are you ready? Ta sera luna di aprel den grandi cu e poder di e motornan poderoso di Tour Harley. Aprel 26 ta dia di inscripcion na Double Down. Dia 27 t'e King's Day Ride cu ta finalisa na Joe N Bar and Restaurant cu Tsunami. Dia 28 Take Me Back to Cascabel Night na Chill Cafe riba Linear Park cu Zeta Band. Dia 29 tin Dirty Bingo cu Darren y Tyson Entertainment den Double Down. Dia 30 Sunday All Day Bash ta finalisa asina cu Zona Baha di forma masterlijk na Double Down cu DDD Delicious, DJ Edson Trump hunto cu Claudio Phillips y Oreo. Dia di Obrero, prome di. Nos ta bai, nos ta bai, nos ta bai trata di ripitiele bek un rato. Un momento. Mesa, nos ta bai, nos ta bai ripitié bek, sorry pa esei. Pasera luna di aprel den grandi cu e poder di e motornan poderoso di tur Harley. Aprel 26 ta dia di inscripcion na Double Down. Dia 27 t'e King's Day Ride cu ta finalisa na Joe Bar and Restaurant cu Tsunami. Dia 28 Take Me Back to Cascabel Night na Chill Cafe riba Linear Park cu Zeta Band. Dia 29 tin Dirty Bingo cu Darren y Tyson Entertainment den Double Down. Dia 30 Fun Day All Day Bash ta finalisa asina cu Soda Baha tin forma masterlijk na Double Down cu Big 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 Delicious, DJ Edson Trump hunto cu Claudio Villa Fiorio. Dia di Obrero, prome di mei, Thank You Ride y esaki ta bin caba na Coco Loco na Eagle Beach hunto cu Rocco Sandori su solo banda. Esaki ta forma pa celebra e aniversario di Choco Legends Wine Club. Mas wild imposibel! Y naturalmente e ride aki lo no e ride aki lo no ta posibel sin boso participacion pa nos hunto como un famia di bikers haci haciele algo grandi. Atrobe, manera bosnan sa, nos ta para p'e, nos semper lo keda para p'e, nos ta Bikers United y tur grupo, cada un di boso, nos ta diferente jacket, pero nos ta un famia grandi. Danki y pasa un bon tarde. Hey Aruba, bo ta kla pa un eksperensia úniko i inolvidabel? Dia 23 di aprel, Randall Carson i ami ta bai presentá na Kas di Kultura. Nos ta bai kombiná jazz i músika di Aruba na e presentashon aki ku bo no kier pèrdè. Buska bo tickets na Kas di Kultura, Plaza Bookshop, Dushi Delicious i Arthur's Café pa solamente 55 florin. Bin ku bo amigonan, famianan i asta bisiña i join nos na Kas di Kultura dia 23 di aprel, tres or pa sinku or di atardi. Nos ta topa!